السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Khazin, ajunan sè molja Kiai Haji Harisul Umam, ajunan sè molja Kiai Haji Fauzi Hadi, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja segenap majelis keluarga Pondok Pesantren Al-Islah Bâkiyong. Sè molja sadhâjâ seppona dhisa, kepala dhisa beserta sadhâjâ aparatur. Sè molja sadhâjâ pengurus Pesantren Al-Islah, sadhâjâ panitia penyelenggara malam puncak pengajian umum dalam rangka haflatul imtihan. Sè molja sadhâjâ dewan guru dhâri sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Pondok Pesantren Al-Islah. Sadhâjâ wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan malem arè samangkèn nambâi rasa sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Asabâb abdhina ajunan malem samangkèn èparèngè sèttong kakowadhân, aropa kenceng alako kabhâghusân è dhâlem sèttong acara rutin taonan èngghi ka'dinto haflatul imtihan. Samoghâ'â acara malem arè mangkèn bânnya'a abhâkta manfaat, bânnya'a abhâkta barokah. Trè-santrè sè ngaollè èlmo dhâri pondhuk ka'dinto èlmona dhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Kaulâ ajunan sè malem mangkèn ngèrèng pangajiyân, walaupun bânnè wali santrè, tapè pottrana malar moghâ dhâddhiyâ pottra sè saleh salehah. Amin ya rabbal alamin. Salatullah wa salamuhu tetap tercurah limpahkan dâ' junjungan Nabi Agung kaulâ ajunan, panutan kaulâ ajunan, sè ètoro' kaulâ ajunan, sè bhâkal nolongè kaulâ ajunan, èngghi ka'dinto Sayyidina wa Nabiyyina Muhammad. Tor jhughân tambâ'ân rahmat samoghâ tèbâ dâ' sadhâjâ keluarga-keluarga beliau, dâ' sadhâjâ sahabat-sahabat beliau, tor jhughân dâ' ka sadhâjâ pelanjut perjuangan beliau. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ghellâ' dân kaulâ nalèkana maso' dâ' ka pondhuk, èambâ' bân tolèsan jâ' rajâna è pintu gerbang. "As-santri man lahu haya'un wa khuluqun azim." Yâ, ka'issa'. As-santri, dhinèng santrè sè saongghuna dhâbuna kèyaèna. Man panèka orèng, lahu sè èkaandhi' man ka'dinto, haya'un dhinèng todus. Wa khuluqun azim, bân akhlak sè bhâghus. Dhâddhi sè èkoca' santrè, visi misi pondhuk ka'dinto, santrè ka'dinto èpanyangowa duwâ'. Sèttong andi' rassa todus, duwâ' andi' akhlak sè bhâghus. Malar moghâ tekka hajat. Aponapa para rabu pondhuk pesantren ma' andi' visi misi kadhi ka'dinto? Andi' pangaterro agung kadhi ka'dinto? Karna ropa-ropana duwâ' hal ka'dinto aropa'aghi mutiara. Bilâ ètegghu' bân kaulâ ajunan, maka bhâkal dhâddhi orèng sè arghâ. Bilâ ètegghu' kaulâ bân ajunan, insyaallah salamet. Salamet abâ' è dhunnya, kong-langkong ghu'-lagghu' neng akhèrat. Kita bahas nomer sèttong, todus. Todus nèka napa orèng sè du'-nondu'? Belum tanto. Kadhâng orèng sè nondu' kèng nyodhughâ. Èngghi? Napa orèng sè andi' rassa todus panèka orèng sè mon bâdâ partanya'an pas ajâwâb dâlâ bâdâ aèngnga? Aèngghi. Bânnè ghun aèng, bânnè ghun èngghi. Aèngghi. Belum tanto. Kadhâng sè ngoca'an aèngghi bânnya' abi'na. Èpatoro'è pèssè, ternyata tadâ'. Ècapo' aèngghi. Anapa? Èkalanyo aèng. Ternyata todus ka'dinto para rabu dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto bisa dhâddhi benteng. Todus ka'dinto bisa dhâddhi paghâr. Karna mon orèng todus, berarti abâ'na ka'dinto todus ka Allah sè alakowa bhârâng-bhârâng sè ta' saè, sè ta' ghenna. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza lam tastahi fasna' ma syi'ta." Bâ'na jârèya mon ta' andi' todus, fasna' ma syi'ta, lalakonè apa sè kakarebbhân. Artèna orèng mon ta' andi' rassa todus, sabhârâng sè èkalako. Karna sabhârâng sè èkalako, ka'dinto bukan terhormat orèngnga. Dhâddhi napa? Dhâddhi orèng sè dus-nodusè. Yâ, karna la ta' andi' rassa todus, yâ, pas dus-nodusè. Wal iyadzu billah, dâri jâuwâ kèya. Enga' ajunan malem mangkèn ka'dinto. Kalabân alèngghi tartèb ngèrèng pangajiyân. Sè binè'an notop aurat, alhamdulillah, din-raddhin kakabbhi. Nèka karna andi' rassa todus, ta' onèng lagghu' du malem. Kaulâ ta' ikut tanggung jawab. Sè penting la marè disampaikan, ètoro' ta' ètoro', ka'dinto tanggung jawab bi' dhibi' sèbâng. Coma, coma nèka ghi, anjuran. Dâri bhâdhân kaulâ ngèrèng, sè ampon mangkèn ka'dinto la andi' rassa todus, maka sanaossa è ma-roma patodus. Aponapa? Ma'lè larang arghâna. Ma'lè ta' dâ-modâ. Para rabu, sè koca' larang nèka napa èjhuwâllâ? Bânnè. Sè koca' larang nèka arghâ ka'dinto artèna apa? Abâ' ka'dinto andi' arghâ è ajunanna Allah. Andi' arghâ è ajunanna Rasulullah. Bilâ la andi' arghâ è ajunanna Allah, la andi' arghâ è ajunanna Rasulullah, ka'dinto para rabu, napa sè ta' èkaollè? Maka sadhâjâna bhâkal èkaollè, sadhâjâna bhâkal èkatekka hajhât. Torè bherri'na parompama'an. Rèng Bâgiyong ka'dinto para rabu, andi' pèssè neng 2.000 rupiah, ternyata bisa dâpa' ka Bali. Padahal andi' pèssè neng 2.000. Ma' bisa? Yâ noro' orèng. Noro' orèng sè soghi, cocok ka orèng sè soghi, ternyata pas èsambi. Orèng sè soghi nèka adhâ'âr, jhâ' rèng abâ' la noro', ternyata ghi' èdhâ'âri jhughân. Orèng soghi ka'dinto bâng-ngobângè, nèka ternyata èngobângaghi jhughân. Sampè' molèna ka'dinto, sampè' lè-ollè. Pèssèna ta' lowang sè 2.000. Nèka ghun cocok ka orèng, pas bârâmma mon cocok ka Allah? Pas kadhi ponapa mon pas cocok ka Allah? Pas kadhi ponapa mon cocok ka Rasulullah? Napa sè ta' èkaollèya? Jhâ' kerajaan langit dan bumi adalah milik Allah. Pintu kepada Allah adalah Rasulullah. Lillahi mulkus samawati wal ard. Kerajaan langit bumi itu milik Allah. Mon pas dhân kaulâ bân panjhennengngan pas cocok ka Allah. Maka sampè' bâdâ istilah orèng cocok ka Allah ka'dinto alam bersahabat. Mengapa alam bersahabat? Karena sadhâjâna ka'dinto cipta'anna Allah ampon ngaghâli jhâ' orèng ka'dinto cocok ka Allah. Ampon èomommaghi. Maka dhâri panèka para rabu, kaulâ bân ajunan torè sè mangkèn ka'dinto ampon akompol è majlis sè mobarok ka'dinto, du'aaghi trè-santrè dhâr paraddhuwâ ka Allah. Du'aaghi kèyaè dhâr paraddhuwâ ka Allah. Du'aaghi nyaè dhâr paraddhuwâ ka Allah. Ngambonga du'aaghi Musleh dhâr paraddhuwâ ka Allah. Karena tako' ghun dhâddhi tokang pidato. Tako' pas ghun dhâddhi tokang juwâl jhâmo. Tapè ternyata ta' paju pa-apa. Ajunan malar moghâ dhâr paraddhuwâ ka Allah. Pakowanè mon pahalong-polong ghu'-lagghu'. Paènga' panèka. Talala mowala din-raddhin thang-ghântheng pahalong-polong è sowarghâ. Allah. Bhâkal ngaollèya nè'mat sè ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi basyar. Nè'mat sè ta' pernah paddhâng ka mata mon neng dhunnya. Nè'mat sè ta' pernah èkèdhing è kopèng neng dhunnya. Nè'mat yang tidak pernah terlintas oleh siapa pun, ka'dissa' ghu'-lagghu' bhâkal èkaollè kaulâ bân ajunan. Sala sèttong syarat ta' bisa maso' kadhi ka'dinto, todus. Abâli polè, rè. Todus. Kanjeng Nabi jhâ' pon dhâri todus sampè' todusan bân paraban, wah, paraban lambâ'. Bukan èngghi. Paraban lambâ'. Ambo. Sè jhâ' pon Kè Sattar, almarhum, pon paraban lambâ' nèka ètemmo bhâkalla entarè ko. Buru, ca'. Dhâbuna Kè Sattar. Pas dhâbuna Kè Sattar mon paraban mangkèn, yambâ' èko. Sala yambâ' bânnè yambâ' è romana èko, yambâ' è parapatan. Èko dhâbuna Kè Sattar. Kaulâ, maaf, maaf. Kaulâ bânnya' lebur, bânnya' nokèl dhâbuna Kè Sattar. Tai-santai dhâbuna kèng nyellet. So' maso' akal, jhâ' rèng dhâbuna rèng seppo, karena beliau seppo, wafatta seppo. Malar moghâ beliau èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ. Èngghi. Sampè' todusan. Todusan. Yâ, mon todus para rabu enga' dân kaulâ bân panjhennengngan todus ka Allah ompama. Yâ, mon la todus ka Allah berarti secara tak langsung berarti abâ' tako' ka Allah. Bâdâ sanèka nè. Bân arapa ma' ta' bângal, bân jhâ' ambu apasa jhâ' dâ' orèng, ko' kèng todus ka Allah. Kan berarti tako', kan? Bhender. Ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Sè palèng cè' bisana ka'ènto mon abâ' aromasa todus ka Allah, tèmbhâng tako' ka Allah. Palèng bisa. Loh, ma' bisa. Karena mon kaulâ bân sampèyan ngoca' tako' ka Allah, ghi' ta' pernah arassaè peccotna Allah. Ghi' ta' toman arassaè sèksana Allah. Dhâddhi, karena ta' toman arassaè sèksana Allah, dhâddhi sampèyan nang-tennang. Padâ ta' tao, ah. Jhâ' makè sè apidato ghi' ta' tao ka naraka. Ah, yâ. Kan di sini kan? Jhâ' makè abâ' ghi' ta' tao ka naraka. Dhâddhi ta' patè tako'. Mon ka din-dhâddhin tako', padahal din-dhâddhin tadâ'. Karena napa? Karena neng è dâlem pèkkèranna kaulâ bân sampèyan, pajhât la molaè ghi' kènè' èko' tako' din-dhâddhin. Tapè mon todus ka Allah, nèka sakadhâjâna nèka ompama rèng sèbu, todus ka Allah, ghân samangkèn bisa langsung todus ka Allah. Ma' bisa? Bârâmpa nè'mat Allah sè èkarassa bân kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi mangkat dhâri ponapa? Mangkat dhâri nè'mat sè èalamè kaulâ bân ajunan. Mangkat dhâri nè'mat yang dinikmati kita bersama. Conto, mara kana' jhâ' la alako rang-sabhârâng bhâi ta' todus, yâ. Salala nyabâ ta' majâr. Nah. Salala abâ' èpasèhat. Salala abâ' ghi' èpaghâghâ. Sala abâ' yâ ghi' èberri' pèssè. Sala abâ' yâ lako èpalancar. Mara jhâ' la rang-sabhârâng bhâi. Lah nèka, todus, langsung bisa mangkèn. Kèng mon tako', malarat. Malarat. Polana kaulâ bân sampèyan ghi' ta' peddhâng. Kasèksa nèka ta' peddhâng. Èngghi napa bhunten? Tapè mon todus para rabu, bisa èalamè mangkèn. Anapa? Karena nè'mat sè yang dinikmati kita ka'dinto, nè'mat yang dinikmati oleh kita, bân arè. Bânnè bân arè malolo, saarè samalem ta' ambu sakalè. Èbèrri'na conto palèng sakonè' wala ta' wet-ruwet. Mon nasè' la ta' maso', marèna sampèyan bân kaulâ nè ngèddhâ. Pangèddhâna nè acem-macem, mangkèn nè sè raddhin bân ghântheng polana ghi' sadar. Dhâddhi èlèrèk sakonè' sem-mamèsem, bâh, nondhu'. Ellu' marèna sè la tèdung ta' rèng nganga. Ghânèka sè angangem. Bânnè nèka'na malolo kadhâng. Ta' sadar bhunten sarongnga la temmo tasèngkap. Pas anganga attas bâbâ. Bhender? Ghâlânon, Pak, Bu. Ghâlânon, nyo'on sapora. Rowa mon ta' èjâgâ bân Allah, haram maghi jherring maso'. Mon jherring bhindhânan kènè'. Mon paholar. Kamma kaulâ bân sampèyan. Jhâ' rèng Bâgiyong semma' bân sabâ. Tegghâl malolo. Lar kabher malolo. Allah. Mon ta' èjâgâ lobâr, nèng. Mon pas orèng sè ajâgâ, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, bârâmpa para rabu todhusa kaulâ bân panjhennengngan sè ngabâs aurat, sè èabâs aurat. Mon ta' èbâjâr, lobâr, nèng, lobâr. Wassalam. Mon pas kaulâ bân sampèyan jhâ' soro ajâgâ ka orèng, pas ta' èberri' pèssè, haram maghi pao èpatompes. Maghi gheddhâng èpatompes. Sedangkan Allah la yahtaj ila syai'. Ta' bhuto ka napa-apa, ya Allah, panèka. Allah ka'dinto soghi, Allah ka'dinto qiyamuhu bi nafsihi. Tapè Allah cè' sakènga, anu, ghuru. Cè' nèserra, ghuru. Cè' bellessa, ghuru, Allah ka kaulâ bân sampèyan èjâgâ. Mangkana Allah ka'dinto sampè' samangkèn, "La ta'khudzuhu sinatu wa la naum." Ta' toman katondhu, ta' toman sarèn. Mon kaulâ bân sampèyan la pas kellar pajâgâ, pasaktè'èn tokang jâgâna, bisa ngèddhâ, nèng. Padâ bân malèng, rowa dhinèng malèng nèka maksa. Dhinèng orèng sè andi' roma jhâtna. Jhâ' la maksa, jhân malèngnga. Iyâ sè tèngghi ta' tèdung, lu' ghu' malem. Iyâ ghu' malem ta' tèdung, lu' tello malem, pagghun kènè'-kènè'. Tapè, alhamdulillah, kaulâ bân ajunan bân malem, bân arè èjâgâ sareng Allah. Kendaraan sè ètompa' sareng ajunan. Ghuru mon ta' èpatondhu' pas kadhi ponapa, tèngghi? Èpotel kanan, pas temmo entar ka kiri. Èpabiluk kanan, pas temmo kabiluk ka kiri. Èpabiluk, pas temmo ta' endâ', pas èpaloros. Iyâ, pas dinna' jhuglâng malolo. Iyâ, pas bisep jârèya. Mangkana kaulâ bân ajunan nalèkana ongghâ ka kendaraan kan èpakon maos, "Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahi majraha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim." Kan sanèka kan nèka? Anèka nè kabbhi panèka karena ditundukkan. Aèng èpatundhu'. Kajâ aèng lot-nonot. Iyâ, pas èbentuk kadhâriyâ. Arè. Temmo dhâddhi tenda. Temmo dhâddhi terop. Orèngnga tadâ' terop, Pak. Anè? Endâ'. Nèka Allah kèng sè matondhu'. Ma' bisa, kè? Mon èpacompet, lobâr, kè? Sombher sè bâdâ karo ghâdhuwânna Allah. Kodhu todus kaulâ bân sampèyan. Adhâ'âr ma' pas cekka' neng tabu'. Srèt, ghi' buru maso'. Mon pas ècapo' panyakèt lambung. Ta' maso'. Jhâ' ghân ngabâs nasè' cora' bâlânnyet. Ngota'a, ma' onèng panyakèddhâ ghulâ ghânèka. Ta' osa tanya'aghi. Ghulâ la lur-ghellur bân sè nyama lambung. Èngghi asam lambung nè abit ghulâ capo' asam lambung. Èng mangkèn alhamdulillah pendhânan. Ngallè ka usus buntu. Pokok dhi' ghulâ nè jhâ' ta' patè nyapa, ta' patè, anapa ètegghur bân Allah, kakan malolo jâ Musleh. Bân bilâ sè toman asokkor ka engko'. Lu, pakon slèt ghâllu sèttong, ta' èpacetthot. Adâ' èketthok ènganèka nè. Perron. Èkobhurraghi bân na'-kana'. Èseddhi'in kobhurân è roma, è budina roma, èkobhurraghi. Ya Allah, engko' rè berarti satengnga odi', satengnga matè, kan. Perron èkobhurraghi orèng ghi' odi'. Ma' pojhur ta' noro' bân rèng-orèngnga. Ghun perron malolo sè èkobhurraghi. Jhâ' anu mon noro' bân rèng-orèngnga pas ta' apidato ka al-Islam. Mon la èkobhurraghi, wo, jhâ' apidato neng al-Islam haramna buru kabbhi rè. Penceramah yang akan disampaikan oleh almarhum Yai Musleh Adnan. Langsung wah ngoca', "Lari!" Kok. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bhunten ghi' odi' nèka, sènga' kaulâ bânnè din-dâddin. Mangkana bâi koca', "Al-haya minal iman." Todus nèka, jhân. Nèka, bas. Nèka. Tabu' dâri nèka, nèka. Nèka soro jâgâ sareng Kanjeng Nabi. Arèya nyama todus. Mulai dâri kanto sampè' ka kanto. Arèya sè bahaya, arèya. Dâri cèthak sampè' ka nèka terros ka bâbâ, iyâ rowa bahaya. Jâgâ. Mon nèka bisa jâgâ pandengngan mata, kèdingnga kopèng, colo', tabu', dan itu èjâgâ berarti todus ongghu. Todus. Dhinèng mata nèka para rabu nèka bahaya. Lagi? Mon rèng binè' nèka jhân mata nèka meliputi, mon rèng lakè' jauh sebagaimana mata elang. Kèjhâ' pon. Dâri mon rèng lakè'. Mon tar jhâlânan nompa' sepeda motor, ghâruwa jhâ' èpon tojjhu sè èkatojjhu ghâruwa lè peddhâng kadâ' ka rèng lakè'. Apa wa' buncongnga? Nèka mon rèng lakè'. Mon rèng binè' ta' dhuli peddhâng. Ghing coma meliputi. Bilâ la ngadhep ka bârâ' enga' muslènga nèka jhâ' sakèng muslè binè'. Nèka kabbhi nèka peddhâng ka rèng binè' nèka. Ta' osa pas terro ngabâs kassa, ta' osa sanèka. Mangkana cè' pènter mon soro curi-curi pandang. Mon lakè'an mon terro ngabâs sanèka. Sanèka. Karena matanya mata elang. Mon jhâu, andi' rèng lakè'. Kan mon bâdâ rèng bârâ' sè ètemmo kadâ'. Gur, raddhin wa kana'. Ètemmo kadâ', mon rèng binè' ta' wan. Ta' anu, ta' sanèka. Mon rèng binè' bhunten, bisa meliputi. Mangkana tokang nilai nèka kan rèng binè'. Arowa wa' kancèng, aro sangsèt. Wa' ro riya'na korang sesuai. Mon rèng lakè' ta' patè awas. Tapè mon ka jhâu, rèng lakè'. Nah, mata ka'dinto para rabu nèka sè bisa arekam. Recordingnga nèka. Jhâ' sakènga orèng tokang syuting nèka, nèka sè bâbâ nèka, jhâ' ghâ-cangghâ ghânèka. Kamerana nèka. Ani. Sumber informasinya dari mana? Nèka. Syutingna ka'emma, nèka. Èrekkamè ka'emma. Èsempenè ka'emma. Nèng è atè. Sampon kadhi ka'dinto, pas dhâddhi karakter. Karakter nèka napa? Sifat dasar. Sifat dasar nèka napa? Can rèng Bâgiyong, tabi'at. Sampè' padâ ngora. Ngobâ tabi'at orèng rè malarat, ango' ngobâ ghunong, èko. Karena napa? Bhender sè abâs. Maka kaulâ bân panjhennengngan kodhu usaha. Ana' ka'dinto sabâ' nèng lingkungan sè setiap hari dia itu melihat kebaikan, setiap hari dia mendapatkan informasi baik, kemudian direkam di otak, èsabâ' nèng atè, pas dhâddhi napa? Dhâddhi tèngka rè-bhânarè. È ka'emma ghânèka? Adâ' laèn angèng è pondhuk pesantren. È lowar bisa, bisa kèng malarat. Ma' malarat, ta' abit bhunten along-polong. Makè bân eppa' bân embu' ta' kèra apolong 24 jam. Karena bânnya' kanca sè ngonè'è. San la kanca ngonè'è, ngarosak napa sè èkaollè eppa' bân embu'na. Eppa' bân embu'na mon ngajhârin. Mon ta' ngajhârin, berarti sombherra dhâri kanca sè bâdâ è lowar. San la kanca sombherra dhâri lowar, ya salbut. San la salbut, sèra sè todus? Ya eppa' bân embu'. Sampè' ngoca', "Duh, dâ' remma tang ana' ma' dâ' iyâ arè mon ros-terros èsabâ' dimma tang mowa?" Ya pagghun ka'anto. Dimma sampè' èsabâ' dinna, dhi? Dâ' remma sè ngabâs, mon èsabâ' è Monteng. Èsabâ' dimma tang mowa? Iku istilana ghâruwa nèng, dhâri sakèng todus pas ngoca', "Aro mon padâ iyâ malolo tang ana', èsabâ' dimma tang mowa?" Padahal ghânèka bhâsana orèng kalut. Bhâsana rèng sossa. Rèng sossa nè dhâng-kadhâng pajhât so' ta' maso' akal, ghuru ponapa enta. Èsabâ' dimma tang mowa? Mon teppa' kanan, èpangallèya dâ' emma, Pa'. Èpagghun jârèya, iku. Ètampèlè kanan, palembuk, Pa'. Otowa, Pan. Iyâ ta' la bhender, Pa'. Iyâ liyâ dâ' iyâ. Bhender, bhender, bhender. Dhâri sakèng todhussa. Mangkana kaulâ matora ka panjhennengngan, sebelum berobat lebih baik kaulâ bân panjhennengngan mencegah. Kalau mencegah nèka modâ, kèng mon berobat larang. Ngghi? Mon la kadhung maso' ka ma' sakè', apolowan juta. Mangkèn bâdâ BPJS, kè? Èngghi, mon di-cover bân BPJS. Jhâ' rèng bâdâ penyakit-penyakit khusus ta' è-cover bân BPJS. Larang. Tapè mon mencegah, bhunten. Samè sareng tèngkana ana'. Pong-pong ghi' ta' budhu, dicegah, dijaga dulu. Karena bilâ kadhung budhu, bânnya' abin. Bânnya' abin. Yâ, ta' lakè', ta' binè' osa ngastètè. Sènga' dhât-ngodhâdhân. Mon èsarè bân eppa'na bân embu'na, jhâ' pas ngoca'an sanèka, "Dhu apa, Pa', ma' èrè-sarè jhâ' engko' lakè' ta' kèra ngandung," èkowa. Ah, makè ta' kèra ngandung mon, mon mabârâ. Yâ, nè'-binè' kaulâ mènta tolong sampèyan mon èyu-rayu nga' nèka, sampèyan pas ngoca', "Sampèyan cè' terrona ghi." Wah. Marè dingngaghi. Sampèyan cè' terrona ghi. "Apa iyâ, Lè', engko' cè' terrona ka bâ'na?" Kaulâ andi' eppa', kassa pènta. Nyaman? Kaulâ andi' eppa', kassa pènta. Napa jhâ' ghun sakejjhâ'? Palèng ghun narèma kaulâ ka kabinna, ta' la marè. Lampon, tabi'. Tèmbhâng nga' nèka, mon pas ètemmo. Mon pas kaulâ bân sampèyan pas temmo, ègerbek bân orèng padâ, rowa kaulâ bâdâ andi' eppa'. Kan ghâghâ. Mon sè binè' ngoca' nga' nèka, kèng saporana. Mon terjadi nga' nèka, jhâ' nyala'aghi lakè'an malolo. Ta' kèra terjadi mon binè'na ta' endâ'. Ya. Amma ngabâs ka Muniban. Mon sè lakè' sekken, sè binè' sekken, ghâghâ, bhender. Sè lakè' sekken, sè binè' sekken. Mon rèng lakè' nèka jhât lakar nafsona sakonè'. Ini, ro, kèng todusâ ta' patè bâdâ ghi. Dhâddhi tarapas rèng lakè' mararalè, "Oh, ma' ko' cè' lebur ka sanèka." Tarapas. Mon rèng binè' ro makè iyâ, neng-neng rè ro. Kèng neng è dâlem nu der, der, der. Sakèng dèsel lu, dat, dat, dat. Kèng todusâ rajâ. Nèka hebat lagi. Hebat tello. Jhâ' sakèng aghâbây jhâjhân, ro. Jhâ' sakèng aghâbây jhâjhân. Bahanna ghuru ma' cè' teppa'na kan Allah aghâbây. Bhender kan? Rèng lakè' nèka lagi todusâ sakonè'. Nafsona sakonè'. Dhâddhi todusâ sakonè', nafsona sakonè'. Dhâddhi arayu ghuru, ceppet arayu. Kèng mon la ta' èkendhâi, yâ la. Kan jhâ' nèka. Orèng lakè'. Rèng binè' nafsona tèngghi. Kèng todusâ tèngghi. Tèngghi. Anu, aghuli lem atèna. Esak, bentè' ghâllu. Mereka itu kan juga punya perasaan. Kalau mereka ndak punya perasaan kan bukan manusia kan. Bhender, bhender, bhender. Kèng bânnè pas terro nga' kita, nga' lakè'an, mon lakè'an, "Ho, ma' cè' raddhinna." Mon binè'an bhunten bânnè sennengnga, "Ho, ma' cè' ghântengnga," bhunten, kagum kadhâng. Abâto. Kagum kadhâng, èngghi, èngghi. Kagum. Mangkana mon rèng lakè' ngabâs rèng binè' nèka kan pastè mowa. Raddhin. Mon rèng binè' ngabâs rèng lakè' bhunten. Kagum kadhâng. Kadhâng kagum kèng karna pènterra. Cè' pènterra. Bâdâ kagum kèng karna soghina. Ko' mon ollè rowa apa ko' alebur. Bâdâ kagum polana napa? Polana rasa tanggung jawab sè lakè'. Cè' tanggung jawab bârâ iyâ. Cè' sakèng ko'. Dâ' iyâ rowa. Lu ko' atanya, bhender napa bhunten? Kalangkong. Arèya. Dhâddhi, nèka, wah, sampèyan oma tao. Ghulâ mènè oma tao nèka ajâwâb kabbhi, pon. Ma' sanèka, Kè? Kaulâ ollè neliti ghânèka. Wah, mon ta' ollè neliti ka pidatowa. Dhâddhi kaulâ ollè meneliti. Ya, tapè sèra sè bisa nebbhâk atèna orèng, bhender. Sèra sè bisa nebbhâk atèna orèng, dâlemma songay, dâlemma tasè', can, bisa diterka, ko'. Kèng mon dâlemma atè, sulit diterka, ko'. Mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' bhâk-nebbhâghân atèna orèng. Kaulâ bân sampèyan lebih baik husnudzon daripada su'udzon. Husnudzon nèka masèhat ka orèng, su'udzon maghâring. Dhâddhi mon orèng lebur su'udzon ka orèng, segghut maghâring ka abâ'. Maghâring pèkkèran, no, ta' lem sehat. Kèng mon husnudzon, masèhat ka abâ'. Dhâddhi amakè bâdâ orèng bâji' ghuru ka abâ', la abâ' husnudzon, arowa bânnè bâji'. Adâ' remma kowa. Arowa kèng pelengngen. Ma' paghighir ka bâ'ân. Ya mon rèng pelengngen kan makè sapa sala. Arowa bânnè ka engko' malolo, ka orèng laèn dâ' iyâ kèya, insyaallah nèser. Wuh, sehat ko' roko'an. Mon rèng su'udzon dâ' remma, jhâ' ghun bâdâ orèng ta' nyapa, padahal kèng ta' ngatao'è, la pegghel. Pas ngoca', "Engko' la andi' sala apa?" Andi' sala apa jhâ' kèng ta' peddhâng ghi' bhuru. Apa? Èngghi bhender, kan? Bâdâ kadhâng polana ta' nyapa, aro arapa ma' ta' nyapa, aro engko' andi' sala apa? Iyâ jhâ' kèng parappa'na sariawan. Parappa'na sakè' ghighi. Sènga' lo, sakè' ghighi nè sakè', jhâ' ta-pènta. Bâdâ orèng kadhâng pas ngoca'an, "Daripada sakit hati ini, lebih baik sakit gigi ini." Aro orèng sè ngoca'an dâ' iyâ polana ta' tao sakè' ghighi. Coba pas sakè' ghighi, ta' nèng sapa orèng. Sè nyaman dâ' remma, "Daripada saya sakit hati, lebih baik tidak sakit sama sekali." Èngghi, kan? Padahal sampèyan andi' ana' sakè', jhâ' rop-porop. Iyâ, ma' jhâ' angkona. Ya Allah, katèmbhâng ana' abdhina sè sakè', ango' abdhina sè sakè', jhâ' ma' jhâ' angkon. Jhâ' pas ghâringnga sakalè sapa ngemban ana'na rowa. Sanèka bhâi sampèyan mon adu'a, nyo'ona sehat, ya Allah. Arapa jhâ' dâ' iyâ? Ta' osa rop-porop. Kan èngghi, Ka'? Lagi rop-porop, ango' abdhina, ya Allah, sè sakè'. Ayo rop-porop. Anapa jhâ' mator, "Nyo'on bârâs, ya Allah," dâ' iyâ. Ghun aberri'na pèlèyan, pèlèyan sè man-nyaman, ro. Sèttong conto, nemmonè rèng ta' abhâjâng kèng soghi. Dhigghâl, "Ya Allah, makè ta' soghi, ya Allah, sè pentèng abhâjâng." Lopot. Jhâ' pas ta' andi' pèssè sakalè, rowa pelengngen. Nah. Berri' sanèka, "Dhigghâl, ya Allah, sanaosa soghi abdhina bhâjâng ibadah." Kan nyaman. Iyâ rèng mah mènta pèlèyan sè man ta' nyaman, mon. Duh, ko' mon dâ' iyâ ango' bunuh diri. Jhâ' ghun putus cinta la bunuh diri. Buanglah mantan ke tempatnya. Move on, move on. Mon mah pèkkèr mon sampèyan stres, duh jhâ' orèng ghâruwa pon la ta' enga' ka abâ'. Bhender. Mangkana, bismillah, molaè mangkèn. Ayo, malar moghâ na' poto kaulâ bân ajunan sesuai sareng visi misi pondhuk ka'dinto. Malar moghâ andi' rassa todus. Todus sè alakowa sè na' ta' ghenna. Tapè justru abâ'na ka'dinto bhâkal alako orèng, kalakowan sè ghus-bhâghus. Pan. Laèn mertong, laèn mertong jenengan. 34. Abit. Nèng ngettong ollè 34. Nomer 2. Kocor bânnè pèlèyan. Untuk pakai pèlèyan dâri pas èpotong bân orèng. Wes. Nomer 2. Akhlak sè bhâghus. Pak, Bu, sampèyan onèng kaju-kajuwan, ghuru? Kaju napa, ghuru? Mahoni. Paèn kana. Paè mahoni. Buwâna ghuru san cekka', paè. Cocok ka orèng temmo tel-ghâtel, lo. Rowa mahoni, ghuru, ghi? Dhâbuna Syekh Muhammad Saleh Farfur dâri Damaskus, mènabi ta' kalèp. Syekh Muhammad Saleh Farfur adhâbu, "Al-imanu syajaratun." Iman nèka padâ bân ju-kajuwân. Rowa. Wa tsamratuhu, dhinèng buwâna iman, buwâna dhâri kaju ka'dinto, al-adabu, èngghi panèka tatakrama, akhlak. Faman la adaba lahu, sèra orèng sè ta' andi' akhlak, sèra orèng sè ta' andi' tatakrama, fasyajaratuhu al-hatabu, maka dhinèng ka'-bhungka'anna nèka bânnè ka'-bhungka'an sè abuwâ, tapè ka'-bhungka'anna panèka ka'-bhungka'an sè aropa kayu bakar, can rèng Madhurâ, parodiban. Wal hatabu ilan nar, dhinèng kaju parodiban nèka ta' pantes èsabâ' ka'emma, kacuali ètono èpamaso' ka dâlem tomang. Allah. Berarti kaulâ bân panjhennengngan mon ta' andi' tatakrama padâ bân kaju tono. Dâ' remma kaju tono, kodhu obbhâr. Yâ, kèng jhâ' pas ngoca' sanèka sampèyan, arè tadâ' akhlak mayu obbhâr, èko arè ghi' apa? Walla, jhâ' pas trapas sanèka. Maksudnya begini, loh. Terè, terè. Mon kaulâ bân sampèyan èkoca' bahwa padâ bân kaju tono, sè kodhu obbhâr, berarti sebenarnya kalau kita ndak punya akhlak itu, ta' langkong. Odi' nèng è dhunnya nè padâ bân ta' andi'. Tidak punya kepantasan untuk hidup. Sanèka lho. Dhâddhi, tadâ' arghâna sama sekali. Tapè mon bâdâ buwâna nè, jhâ' kabbhi paju. Mon kaju nèka bâdâ buwâna kabbhi paju. Ayo. Rambutan. Pak. San la abuwâ ghâruwa nè, buwâ rambutan ghâruwa. Terros karanca'an ro paju. Masih ingat? Jhâ' rambutan ghâruwa èjhuwâl bân ca'-ranca'an. È Jember, ghuru. Kan kennengnganna rambutan, ghuru. Ghuru ètalè'è bân ca'-ranca'an, ghuru, bân wa'-buwâna. Ètalè'è bân ranca'an. Ghuru, mon 3 kilo, ghuru, 3 kilo bân ca'-ranca'an. Sampè' ètamsillaghi sareng Kè Kholil As'ad. Bhungkana Nabi, ommat ranca'na kabbhi. Sè sanèka, ghuru. Bhungkana Nabi, ommat ranca'na kabbhi. Ranca' panèka jhâ' sampè' pegghâ' kabbhi. Kan nèka, Pak. Nèka dhâbuna Kholil As'ad. Bhungkana nèka Nabi. Kaulâ bân sampèyan sebagai ommat Nabi nèka ranca'. Ranca' jhâ' sampè' pegghâ' dâ' bhungka. Mon pegghâ' nasibbhâ ta' nyaman. Mon ranca' pegghâ' tong dâ' buwâna. Duwâ', nasibbhâ ranca' bilâ ampon la ta' abuwâ, ka'dinto para rabu la locot dâri bhungka, ètel-potel bân na'-kana'. Mon teppa' tatemmo bân binè'an sè atana' ta' ngangghuy kompor gas, tapè ngangghuy tomang, langsung maso' ka dâlem tomang. Tapè mon ghi' asambhung bân Ghustè Kanjeng Rasul, abâ' ka'dinto sampè' andi' akhlak sè bhâghus, buktèyaghin, larang. Larang arghâna. Jhâ' rèng lebur abâsana. Lebur abâsana. Kèra-kèra akhlak ka'dinto ponapa? Santrè nèka ghu'-lagghu' partama, du'aaghin santrè Al-Islah panèka. Mènabi ampon palèman dâri pondhuk, dâpa' ka masyarakat, dâr aberri'na manfaat ka masyarakat. Duwâ', santrè sè palèman dâri pondhuk ampon dâpa' ka masyarakat, ka'dinto bisa manahan diri kaangghuy ta' kè'-nyakè'èn masyarakat. Tello', santrè sè bâdâ è pondhuk, bilâ ampon dhâddhi alumni, dâpa' ka masyarakat, ka'dinto sadhâjâna masyarakat ngabâs salèrana santrè sè alumni nèka lebur. Anapa? Karna lebur jabar khotir. Napa jabar khotir ka'dinto? Top-notobhin, lessona top-notobhin. Paya cè' payana, kèng terro mabhunga orèng, mèsem makè la lesso. Ghuru nyaman idkhalus surur. Ghellâ' non, kaulâ kadhâng hampir putus asa, Pak. È dâlem acarama nèka, kaulâ bâdâ'â ghânjhârânna kadhâng. Tanaosa nèka, rèng padâ pemain lapangan, Kè Muaris. Kadhâng-kadhâng bâdâ'â ghânjhârân. Anapa? Polana bhender, iyâ. Kan èngghi, kan? Ghulâ can ghulâ, bâdâ remmeng kor. Ghulâ segghut, gelisah. Tapè ternyata para rabu, ghulâ mèkkèr, "Acora' ghi' bâdâ karèna bâ'-abâ'ân, ollè ghânjhârân." Dâ' remma? Jhâreng bâ'-abâ'ân, ghuru mon èsebbhut penceramah, kor la dâteng, ro, mobil kor la nyongop, ro. Kejjhâ' tuan rumah mon rèng-orèng bhunga. Dâ, mabhungana ghânèka insyaallah rajâ ghânjhârânna. Lerres, ra Fauzi. Èngghi. Ghi' bhuru abdhina ghun dâpa' bhunga. Èngghi. Arè, ghânjhârân. Anapa? Èkèdhing kabhâr Kè Musleh ghering, ngono kan mungkin. Ampo ghering mendadak, ghering mendadak, pas ta' entar. Kan sedikit kan kabhâr. Ghuru bânnè kabhâr, ghuru. Ongghuwân, ya. Èngghi. Jangan lupa support terus channel ini, ya. Kabbhi pangghi. Dengan cara like dan tekan tombol subscribe, lalu aktifkan lonceng notifikasinya biar nggak ketinggalan dengan video-video terbaru dari channel ini. Lalu share sebanyak-banyaknya biar teman-teman yang lain bisa tahu dengan adanya video ceramah ini yang lucu, yang lagi viral di media sosial. Alhamdulillah. Anapa? Yuk, kita lanjut lagi. Anapa memaksakan diri ghulâ aro'-toro' dhâbu ghânèka? Otang ghulâ bânnya'. Otang pèssè, bânnè. Otang jhânjhi ka orèng, jadwal bânnya' dhâbuna. Padâ remma mon ta' èyantèr. Lah, sanèka ghulâ lem pèkkèr. Dhâddhi, ghulâ mangkèn nè, ghulâ mangkèn nè, dâpa' ka kanto, lesso, lesso, paya, paya. Sebenarnya harus istirahat, iya, karena penyakit la tompo'. Tapè abâ' kan terro mabhunga orèng. Bhunga, bhunga. Lah, pola mè' ghânèka sè parlo. Amin. Kan sini, kene. Dhâbuna Man Mujib. Man Mujib. Ponakan Kè Habib kalabân Pottra Nyika, Pottra Nyikona. Dhâri Man Mujib. Pola mè' nèko sè parlo. Telleng anu pottrana ka'issa, ngemban pola mè' nèko cong sè parlo. Telleng anu, sangnga saporana na'-kana' kènè', pola mè' nèko sè parlo, cong. Karena ghulâ bân sampèyan nèka amal bhâghus nèka ta' ètemmo ka sè parlo ka Allah. Bhender, ghi? Ta' ètemmo. Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' tong-bitongan ghânjhârân. Tako' pas ènthèng ghâllu. Dhâggi' pas tang Mekka, pas ta' abhâjâng, Pak. Polana sempenan bânnya' èko. Tadi tanya'aghi, "Nom Ji, ma' ta' abhâjâng, Nom Ji?" "Sempenan bânnya' ko, Cong." "Ma' sanèka, Nom Ji?" "Apa?" "Kan abhâjâng è Masjidil Haram 100.000, Cong." "Bârâmpa arè ko' dissa', ko'?" "È Madinah bârâmpa, Cong?" "Jhâ' 1.000, Cong." "Bârâmpa arè ko' dissa'?" "Dhâddhi pola mon wang-luwangè, rang-korangè on sataon, ta' lowang, yâ, Cong." Innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Wa kadzalikas sayyi'at yubtilna shalihal a'mal. Sènga' lho. Kabhâghusân bisa ngosot kajhubâ'ân. Tapè kajhubâ'ân bisa mabâttal ka kabhâghusân. Kadhung ngosot lobâr sakalè, Pak. Karè bânnya'-bânnya' ngalako kabhâghus, bânnya', bânnya', bânnya'. Ternyata kalakowan bhâghus kita wah bâli' nama. Ènga' rèng Bâgiyong nèka, bânnya' kalakowan bhâghus, wah, nyombhâng ka masjid malolo. Kan andi' roma, pas nèng è sowarghâ. Sanna molè, pas ngoca', "Ghulâ molè malaèkat," èkowa. Kadhâ' emma' èkowa. Ka roma èkowa. Ma' tao, nyombhâng bârâmpa ghulâ ka masjid èkowa. Pas èpataowan malaèkat, "Aro ta' romana bâ'na, Roy?" "Abu, ma' bânnya', wah, iyâ romana bâ'na, oke." Kèng saporana jhâ' maso' la, iyâ, èkowa. Apa napa? Marè bâli' nama. Bâli' nama ka pasèra? Ka tatangghâna bâ'na sè dâjâ-dâjâna rowa. Ma' sapanèka, bâ'na ta' ambu sè arassanè rowa. Yâ, adâ' bangkrut, Pak. Bangkrut. Mangkana, enga' mangkèn, enga'. Sampèyan kabbhi molè dâri pangajiân, sènga' ghânjhârânna jhâ' pacèt-kèrècèt nèng è lan-jhâlân. Ghânjhârânna mangkèn rajâ. Kèng ka'empo pas cèrècètan è jhâlân. Arasan. Oke, kok. Apa, kok? Mèlo berkat, bân. Pangoca'. Yâ. Pangoca'. Mon ta' siap, ma' mabâdâ sakalè, ta' iyâ. Lobâr la, cèt-cèrècèt bâdâ jhâlân. Kèng kèra Fauzi jhâ' tèk-ngètèk la. Tenang. Bânnè salana panitia. Salana sè entar bânnya' ghâllu. Mon ghulâ sanèka, mon bâdâ acara è compo' ghuru, anu, Ghâridhu è dâpor. Buru kata korang nyang. Sampèyan ma' cè' bânnya'an, ta' toron. Aghâbây cè' bânnya'an jârèya la. Aghâbây 3.000, apa ma' atau ghâbây 5.000, la 5.000 jârèya la, anu la, asèsèp jârèya la. Korang nèka, jârèya dina ma' entar cè' bânnya'an. Lo jâgâ'âna dâpa', jâgâ'âna sapa mon jhâng kènè'? Atana'a. Oh, enta' kèngèng bâgiyâ bherrâs sèttong èbâng. Dâremma, iyâ la toro'. Iyâ, ma' toro' orèng. Jhâ' abâ' la usaha, la mondu' nasè' la dhu katondhu dâ' iyâ. Ta' èbundu' bân il-jâil la ontong. La sè dhu katondhu ghâruwa. Wo, mon sèrèng, embiyan din-maraddin nyaman. Wa, sè dâpor dâlla ta' aropa orèng. Aduh. Jhâ' kodhung dâlla det, det, det. Kaulâ onèng lambâ' nangghâ' saman. È taon 2003. Onèng saman, kan? Illallah. Hu. Illallah. Hu. Saman nèka rata-rata èdhâ'âri du kalè. Marè tahlil, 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 sret. Dhâ'âri, Pak. Ghi. Dhâggi' marè asaman, dhâ'âri polè. Lapar, rowa. Konfusi. Illallah. Lagi. Kon, lè' èdingngaghi. Sella marè, yahu'en ro marè, yo, hu, ya ro marè. Pas marè du'a. Bâgiyân sè noman maso' ka dâpor, sè ajâgâi dâpor la katondhu. Bu, apa, Cong? È dimma rèya sè pakalowara? Yâ, è jadi sè jârèya, jârèya kok. Ta' sadar, bâdâ duwâ' jadi, onèng jadi. Jârâ-jârâ. Jadi ghânèka bâdâ duwâ'. Sèttong èpalappaè, sèttong ta' èpalappaè. Kok ghi' enga' bhâi. Jârèya, Cong, yâ. Kan katondhu. Jârèya, na', pakalowar. Èngghi, pakalowar. Ho'or. Ah, bâdâ pajhi. È jhângan, bâ, ghulâ sè ausul ka ghulâ. Ka'dinto jhâ' sakèng tambâi bujâ sakonè' saè ra. Kèng almarhum ampon sè adhâbu ngènè. Ka'dinto jhâ' sakèng ètambâi bujâ sakonè' aghi' saè ra. Sial ghulâ. Duh. Arè-parè dâ' paleppana rè, can. Tapè orèng ngallè kadhung adhâ'âr, masa ètarè' aku ghulâ. Torotan ghulâ. Anu jârèya la, cèya'an lè ta' capo' darah tinggi la ghulâ. Marè molè, molè. Maso' sè nyama per. Ton la dâpa' ka dâpor. Bu, apa, Na'? Ghâruwa jhân tadâ' bujâna. Sè dimma sè èkalabi bân? Arèya, Bu. Ya Allah, ro dâ' paleppa. Ente' ghâllu. Nyala'aghi, yâ. Jhâ' nyala'aghi, ghuru la ta' tèdung du arè. Padâ bân dâpor ghânèka, ta' tèdung ampon. Dhâddhi mon bâdâ berkat ta' mèlo, jhâ' ghighir, jhâ'. Empèyan bânnya' ghâllu cèta'. Wah, anu marèna. Kaulâ ta' bhuto ghânèka, Kè. Kèng bhuto ngajhi, yâ. Iyâ, polana ta' è jhâlân. Apa è jhâlân bareng-bareng, sè ta' nonton, anu, nèng-tèng, abân dhibi' ta' nèng-tèng. Pangoca' mèlo bân niku. Iyâ, tao kok apes kok. Sènga', sènga', paghi ghânjhârânna cet-cereccet. Wah, èpatoron nèng ghâ-ongghâ'ân è bâbâ ro. Nèng ron-toronan, wah, toron nèng dissa, wah, adâ' cet-cereccet. La neng-neng, di. Bân ta' mèlo, bân. Yâ. Ma' ta' mèlo, la neng-neng, ra. Jhâ' nèka bân neng-neng, jhâ' nya'-bânnya' bânta. Ro manè terrossaghi peddhi, ro, Pak. Jhân la peddhi akhèr arasan ghi' di budina. Mon panitia napa masalah, jhâ' la usaha la maksimal, kan. Kè Muaris ghi' buru sambutan, bro. Adâ' la ta' andi' tanggung jawab. Dâri madhâ bân Kè Muaris ghi', Bu. Mènabi bâdâ katoppalan, kakorangan, ta' la marè. Nyo'ona sapora, marè la. Embiyan sè ta' marè arasan. Aduh, ya Allah. Aduh, ma' cokop jhâ' makè ana' nèngala'aghi kèya. Yâ, pas nèntèng tello' jârèya. Sampèyan wajah, ma' dâ' iyâ Kè Muslim. Yâ, ma' ngonjhâng. Yâ, ghulâ ka kanto bânnè kèng matabâr. Kèng telocor, yu, torot. Kèng parkara terpa', èngghi, ambu, sè salah. Dâ' remma, Kè? Wah, ibu dewa. Wah. Ma' bânnè? Apa? Pentol mellè marèn. Alhamdulillah. Dhâddhi, aberri' santrè malar moghâ dhâr bisa aberri' manfaat ka orèng. Amin. Padâ bân korsè nèka, Ka'. Nè, korsè nè, anè. Korsè nèka makè mapan, arghâna larang, bânnè mellè nèng è Parènduwân, mellè è Jepara. Ta' katoman rè jhâu, Pak. Tanya-tanyaan jhâu rè. Mellè è Jepara. Nèka ternyata tong-sèttong 10 juta. Ghâbây napa mon ta' èbâghi ka toju'è? Ghulâ toju' pas ta' èparèngaghi bân Kè, bân Raposi. Ta' nangkong Kè, jhâ' toju'è. Wah, napa? 10 juta kènè. Ma' èpakalowar sakalè. Ango' makalowar sè arghâ 250 rowa. Korsè plastik, kènèng pasèwa. Bhender. Dhâddhi, sampèyan nèka makè èlmona cè' tèngghina, mon dâpa' ka masyarakat ternyata bân sampèyan ta' èghuna'aghi, malah dhâng-kadhâng tèngkana ta' sesuai bân èlmona, yâ padâ bân korsè. Èn ta' ollè katoju'i. Ghâbây napa? Tapè mon sampèyan makè èlmona sederhana, tapè nèng masyarakat kènto aghuna, bahkan masyarakat kènto ngangghuy ghulâ bân sampèyan, salamet nèng akhèrat ghulâ. Kenapa? Karena panjhennengngan sudah menjadi manusia terbaik. Oh, enga' ghellâ' rowa. Bintang pelajar. Gitu ya, rowa. Ya, ternyata para rabu sampèyan bintang pelajar. Bintang pelajar di mana? Di masyarakat. Tapè mon akhlakka tadâ', ya bintang kejora jadi. Tang bintangan jadinya. Alhamdulillah, wah nomer dua, sènga' jhâ' kè-nyakè'èn orèng. Mon èsakè'èn, pasabbhâr. Mon nyakè'èn, ampon. Padâ bân sanèka ghâruwa, mon din dhibi' tanoro' ka orèng, du'aaghi, dhâr rajâ ghântèna. Kèng mon din orèng tanoro' ka abâ', dhuli pabâli. Mangkèn nèka tabâli. Tabâli. Mon soso' korang, ghâridhu. Mon soso' lebbi, ta' ngèrèngèr. Mon din dhibi' ètèmbhâng orèng, soro pabiris. Kèng mon nèmbhâng nèng orèng, mon lolo ta' biris. Bâdâ? Buwi. Jiyâ, mon soro-nyoro ka orèng, jhâ' man-èman, mon andi' pèssè kasadhâka, ta' pon polana pèssèna orèng, mon pèssèna dhibi' cè' èman. Nah, ya, ya, ya. Ollè mangkèn, obâ, obâ, obâ. La, tè-santrè san dâpa' kalowar, tong, sampèyan bhing, sampèyan san dâpa' kalowar, sampèyan pasaktè'èn. Tapè sampèyan saktèna tadâ' ghunana, mènabi tidak bisa menahan diri. Bela diri itu bila mana kita bisa menahan diri. Bukan bela diri bisa mecorpok orèng. Bela diri itu adalah orang yang bisa menahan diri. Jangan pernah berharap bertemu musuh. Bila bertemu, brek nèng yadâ'ân, buru jhâ' norot. Mon nyarè moso ta' ollè, kè mon kapreppek bân moso, abâ' la ta' bisa polè. Mayu. Masa' pas èlos-ellos pèpèna. Ya mayu, ghuluran. La ta' mampu, ocol jurus terakhir. Napa? Langkah seribu. Buru. Betul? Èng, conto. Bâdâ pangomoman, ta' nangkong jhâ' lèbât ka dâjâ, è dâjâ bâdâ rampok, empèyan makè tegghu jhâ' mangkat ka dâjâ. Ghuru nyarè moso nyama. Ka lao', ra. Ka lao'. Jhâ' lè pangomoman jhâ' è dâjâ bâdâ rampok. Lèbât lao'. Ternyata rampokka bânnè bâdâ è dâjâ. Pas ngambâ' è lao', la pareppek empèyan. Ya mayu mon satèya. Nèk. Ya abâ' la menghindar. Betul. Padâna Sayyidina Umar lambâ'. Sayyidina Umar nèka lambâ' èco-koco orèng. Èco-koco artèna èangghep ta' kowat tauhid, ro. Ta' langkong Umar ajunan ka ka'dimma beserta rombongan. Ghulâ entar ka kanto nèka, daerah kanto. Ta' langkong jhâ' lèbât ka'dinto. Anapa, ya? Musim wabah kanto. Musim wabah, penyakit, ro. Musim wabah kanto. Jhâ' sakèng mangkèn, musim taon. È budi Sayyidina Umar adhâbu, seluruh pasukan jhâ' lèbât dinna', jalan memutar. Pas bâdâ ana' buwâna adhâbu, ajunan berarti tauhid tepes, ya. Madâ iyâ. Anapa mon abâ' jhâ' takdir matè, la matè? Bâ, engko' bânnè kèng ta' tao ka takdir. Arèya engko' buru dâri takdir sè jhubâ', nyarèya takdir sè bhâghus. Padâna nèka dâlem nèka omma malem mèrèng. Polana ta' tomanè molè'è rèkan ro. Ghâllu ra ghâllu. Iyâ ghun ghâllu. Kan mon tadâ' orèng kan lekkas rempa'. Ghâllu. Ghâllu, parkara kèng parasaan malèbâk segghut. Iyâ, ghâllu. Ghâllu. Tako' tadâ' kaloppaè jhâ' padâ bâkèyong. Rowa, rowa. Ghâllu. Yo, yo marè. Wes. Omma mah mèrèng. Mèrèng. Dhu jhâ' tembok la mèrèng, mah sampèyan toju' è bâbâna. Mah ngoca'. Jhâ' toju' ghânèka, sampèyan nèka robbhui marèn. Oh, mon kèng jhât la paccèn potong, potong. Mbah, potong engko' jhâ' la pola. Potong. Bhender, ghi? Potong. Dhâddhi sè nyamandhâr, nyèngla. Padâ bân rèng Madhurâ dilarang kencing di sini, wah, ngerset ke di sana, rowa. Dilarang kencing di sini. Wah, kemmè di sana. Wah, ngoca', "Ma' kemmè jârèya, bân." Kan ta' ollè, tèngghu tolèsanna. Dilarang kencing di sini, engko' di sana, deh. Dhâri cerdas, rè, kan. Dhâddhi, ngerset, ro. Ngerset. Padahal sampèyan andi' asam urat, apa, ro? Kolesterol tèngghi, wah, anu. Wah, padâ dâ' oron, ma' lemma' nyaman. Dâ' kakanan ta' kèra mamatè, kok. Ta' mamatè, kèng bârâ. Padâ iyâ. Ta' mamatè. Ghulâ kan andi' darah tinggi, kan. Sampè' ghulâ ècapo' jantung nèka mangkèn, ècapo' jantung. Ghulâ ècapo' jantung, ghulâ. Iyâ. Bânnè andi' jantung, mangkèn sampèyan andi', mon tadâ' jantung, la tadâ' omor. Ghulâ jantung ghulâ nèka konslet, pon. Otot jantung ghulâ tebbal, gara-gara ghulâ hipertensi, darah tinggi. Nemmonè satè ghulâ nyaman. Ghellâ' ra. Wah, wah, èpatoros bân ghulâ 10, 20 tusuk ngono. Ta' kèra mamatè. Ta' mamatè, kèng padâ iyâ. Wah, lèng-lèng. Alam rowa ta' sèpa'. Pas padâ bân rèng nom-ènoman, pas ngoca', "Gue," iyâ rowa. Pas ngefly. Bhender. Ngefly. Èngghi. Iyâ, jhâ' rèng, napa ta' ollè ngakan satè? Sèra sè ngoca' ta' ollè. Dhâ'âr kor jhâ' bi talebbi. Terro dhurin. Dhâ'âr. Jhâ' la du bigi, jhâ' kakan bân bigina. Jhâ' la sè karowa kaon kaduwâ', tello', apa cokop? Embu, 10. Wah, kadhibi', iyâ bhender, Pak. Wah, at-tahiyyat apa mèrèng, deh. Èngghi mangkana. Ta' matè, ta' kèra matè. Matè nèka bâdâ ajhâlla, bhender. Ghulâ bân sampèyan mungkin ta' nèbâ ka ajhâl, makè lè cocco orèng ta' matè. Ta' osa cocco nèng tas katèdungan, wassalam. La temmo èomommaghi, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Bâdâ orèng songkan, èghu-toghuwi, sè noghuwi sè sobung omor. Sè ètoghuwi wa' la bârâs polè. Adâ mon masalah ajhâl nèka. Yang jârèya ngeronyonna jârèya lho. Bârâna jârèya. Bhender, Bu? Ngampèyan kènè, tèko nèko. Alhamdulillah. Jhâ' ta' sèpa' palèngghina. Mèrèng kanan. Mèrèng kiri. Bâdâ sè la cermet la ghringghing, ngonjhur. Bagus, tèmbhâng ta' ngajhi. Tèngghâl jhâ' pelcot, jhâ' pelkot, langsung. Ini jadi, terus dia, muncul lah. Èngghi. Alhamdulillah. Mon lakè'an bhunten ta' ngaronyong. Adâ mon lakè'an malarat. Anapa ma' ta' malarat? Anu, postur sèpa. Èngghi. Dhâng-kadhâng napa? Roko' nè dâlâ makaloppaè kadhâng sabhârâng. Perasaan merubah keadaan. Dhâddhi makè ngaronyo ta' ètemmo. Makè ngaronyo ta' ètemmo. Anapa? Èseddhot. Kèng dhâggi' san la tèdungnga. Adhu. Ta' osa cè' towana, ghân ghulâ bhâi, na, satengnga towa. Satengnga towa enga' ghulâ, na. Ghulâ kan mon tèdung, jhârâng ghulâ tèdungan. Ghulâ mon lebur tèdung, ghulâ tanang pastè pakattas. Mon lambâ' ta' ghi' ma' nyaman, tèdung èpakattas, sret, jâgâ tèdung, sret. Satèya osa bâdâ, iyâ. Osa tolong, iyâ. La anu, la kèrèka. Nah. Iyâ jhâ' rèng dhâ'ârân mangkèn nèka napa sè ta' èracon, nèng? Ghuru bâdâ pangawèt kabbhi. Èngghi, kan? Mènabi dhimèn ka'dinto jhâ' rèng sè nyamaè yokep ghuru bânnè pangangghuyna. Mangkèn kan napa'a bhâi, bâjâna ta' mèra apa mèra? Langsung mèra, Pak. Bâjâna ta' konèng, konèng, Pak. Bâjâna ta' panèn, apa panèn, Pak. Bhender, bhender, bhender. Nèka, nèka bâdâ expired nèka. Baik dipakai sebelum tanggal. Kan berarti bâdâ obat kan. Dhâddhi ngènom obat kok. Makè kolè' satèya rè. Jhâ-dhâddhi. Sako bânnè obat satèya jâ. Konèng, wah, terros bâdâ iyâ, di budina tèpès kolè'. Tèko mon sè bâgiyân po-seppo la ta' patè ala-pola, la kala' bâdân. La neng-neng. Tèko mon seppo-seppo. Enga' dhi' ko' la andi' lakè. Kompoy la bânnya' makè ala-pola. Kala' bâdân. Wah, mon sè dengod. Aduh, alhamdulillah. Lanjutkan. Tapel ghânèka, na. Tapè atèna sènga' tapel kèya dâri kaimanan, patako' ka Allah, patodus ka Allah. Anapa? Karna mowa bân bhâdhân nèka rata-rata para rabu bâgi'na ola' ghu'-lagghu' bilâ ampon maso' ka dâlem kobhur. Coba empèyan entar ka rumah sakè' CT scan. Maso', maso', sret, pas èfoto. Des. Èlang mowana nèng pas tengkorak. Aduh, arèya tang ropa rèko. Pas tengkorak, Pak. Aduh, ngarè tang ropa, iyâ, iko. Dhâddhi berarti sè pas raddhin kèng polana bâdâ kolè'an. Mon tadâ' kolè'an, aduh. Sapa sè ngabâsa? Bhender. Sè din-raddhin lambâ' la ancor lem kobhur. Sè dhâng-ghândhâng lambâ' la ancor lem kobhur. Samangkèn dâ' remma mon terro-terrosa ghântheng, paghântheng akhlakka, paghântheng patodusa ka Allah. Ta, dâri sadhâjâna sè bâdâ, du'aaghi al-Islam panèka malar moghâ terros ajhâlân. Amin. Kè Muaris, ya ampon lagghu bârdâ. Anèka hayyun fid darain, hidup di dua tempat, Topote dan Bâkèyong. Nèka du'aaghi dhâr sèhadhâ. Panjhâng omor. Malar moghâ è ka'anto ajhâlân, jhughân nèng è Topote jhughân ajhâlân parjuwanganna. Amin. Karna ka'dinto pajhât la bâgiyân dâri Allah sè lebur kano dâpa' ka Topote. Dhâddhi jhâ' na'-kana', jhâ' nya-tanya'an, jhâu. Dhâddhi mon bâdâ ngatanya Kè Muaris, "Kè Muaris bâdâ ka'emma?" Jhâ' nya-tanya'an, jhâu. Sajhâm lebbi. Tapi ndak ada masalah. Ndak ada masalah. Demi perjuangan. Anapa? Karena nerrossaghi pangèjawantahan dâri ca'-bâca'na ghulâ sampèyan. Napa? "Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Di mana saja ingin menebar supaya orang membaca tasbih. Dhâddhi, sabâ' nèng è tasè', orèng malè maca tasbih. Èsabâ' nèng attas ghunong, malè tasbih. Èngghi malè orèng maca tasbih. Sè ngoca' asam di gunung, sadhâjâ rowa, garam di laut, arè èkaollè kabbhi bân Kè Muaris. Bilân asam di gunung, ya dinna' ghunongnga. Mangkèn bâdâ nèng, ano, Gir Sereng. Dhâddhi asam di gunung, garam di laut, bila sudah jodoh bertemu juga. Ya, alhamdulillah. Dhâr sehat, Kè Muaris? Jhâng omor, ghâr dhuli andi' katoronan. Ajunan malè anu, èman, polana alèm, ta' potona ghâr dhâddhi rèng lem-alèm ghulâ. Anu, ya. Segghut. Ya, iyâ sè ngo-congo. Ausul wali santri ngo-congo ghi marè. Ya mon congo malolo ta' dhâddhi. Usulan menyesatkan gitu. Allah, alhamdulillah. Sih, lebur kareng dina. Ghulâ ghellâ' mèkkèr, mon ghi' bâdâ Ki Muaris ghuru sè kalebur ghulâ sèttong, merconna, wa. Tor, tor, duar, tor, tor, duar, ngobbhâr dhibi'. Dhâddhi Ki Muaris lè bâdâ topo, tiada mercon. Ghulâ èonjhâng Ki Muaris, bilâ Ki Muaris? Tangghâl 26 arè Sennèn, nèng è dâlem sè topote. Tao bâdâ merconna palèng. Jhâreng lalebur ka mercon bâdâ remma. Allah. Ayo sè molè. Ya aèng aja lajân kènè' ya. Jadi menemui. Bilâ sè aghâbây, jârèya? Bilâ sè aghâbây? Oh, sebelum haflah. Ya Allah. Lebur. Terus aghâbây. Alhamdulillah. Ma' nemmo bung-kembungan kan. Mor-somoran. Allah, lè dimma aèng. Ngebbur, ghi. Dhâddhi ghun aghâbây nèka dâlâ ngebbur. Abu, rogi, ta' cocok, jâ. Mon pahabburan nyangghuy rèya mon. Alhamdulillah, aduh, aèng. Aèng itu berarti sumber kehidupan. Karena setiap sesuatu diciptakan dari air. Apakah kita tidak sadar bahwa kita berasal dari air? Jhâ' akopa', Cong, aèng mennèr, Cong. Oh. Ta' tao apa, bâ'ân. Oh, nah. Akopa'. Aduh, alhamdulillah. Sè ka'dinto pamator, ollè sajjhâm ngarana. Sajjhâm lebbi, ghi. Korang, yu. Alhamdulillah. Mayu ka roma. Pas ngajhi lagghu' mayu. Ta' katoman. Kèng lebur, sampèyan ango'an rang-korang. Tèmbhâng bi' talebbi, ro. Mon bi' talebbi pas dâlâ bhusen. Mon rang-korang, ro, kan pas terro anu polè, kan dâ' iyâ, ro. Kok terro ngajhi polè, terro ngajhi polè. Polana korang, kan? Korang, kan. Tèmbhâng pas, cermet, ya, la dâteng polè, kan dâ' iyâ, ro. Dina, ango'an rang-korang. Sè teknik ghulâ jadi, yo, ngandhi, yo. Padâ bân film, ro. Ngaghâ' meddhângnga wa tolèsan bersambung. Aro pas terro nyongngo' polè, ro. Kok meddhâng ongghu, diri. Allah, sèra du'an, ghi. Ajunan, ghi. Ki Husin, Ki Husin, du'an Ki Husin. Abdhina Ki Husin. Ya, ayo dobel. Iyâ, dobel tugas, ro, Ki Husin. أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم واحفظهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك وحبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، وارزقنا كمال المتابعة والمحبة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.